Hello, Hello, Tade. nâng sang khanya tay bono kong khai. Ang kono dele nini bahana jono call khaya do. Awan thani proof tongo. Kong khala, nâng kong khaya ka. Nini nahana de kulai tongo bona no call khaya tabu. Ang kono call khaya. Ang ko bi call khaya tongo. Je call ko ganan thani. Kong taram di hingga bini. Nâng tay kong khai bono nâng kusukuru hingga nâng tahan kong khai bini. Ate ko khana de nanga anggo an ko khana de. Bini busaba tongo busai botongo neng ko thad bongo je. Sabab kong khai nâng taram de. Taram no kong nang. Nini bahana de katangan. Tani rom na kong no. Nini bahana de tangan an mo ngi allegation de. Tamuri. Tamore bolte ani sibi bormo tangi hami satani. 닌 떠먹다 하면 닌 가리사 떠먹는 능 승어 타이니 하지 마서 승고 저도 다가노 거기 승허자 닌 가리사 함이야 너 안에 버리냐 아버지 딸랑딸랑을 너 거기 러허자 하면라 바빠 머리 바빠 떠먹 승사나 No kakon proof dari maka no. 프로 다리만 승허자 능 하이버러 능 매대 카이 해네 딘게 길만 버러 그러지 봐 Nini kono formal 딘게 da to. 길만 그래 Formal da to kali ang je ang tubi rohmani. Ni ang nini bahana jono call khaya bo sana call khayo. Atabo buat mulai allegation. Forman tonggo Formal tongo nakam formal. nâng yang phela mora ni buri rong no bari buri randi rong tu nâng aso nâng ko lu sa bihi ya kan nâng buri na hari kai jaga nâng tong ma ya tan nâng bonam na o ka bonam na o ka tu nya re thui ro bihi ya kerai Ang telemur ani berinya na hari bopor to. pa Ang telemur ani berinya bopor na hari to. one buri nya nâng ati tu ka gwa ko nâng Nang nuka proof dari maka. nong nu sung sa ba tong na ne nong goi nong ba ko chin goi no ku sa haman bule nong nu sung sa tong na ne ati ni buri ko ki thana pa no buya ho buya para buya ko bu tu selalu ma de tharo sa ro ma ya ki ho buya Nini thani tamu proof tongje ang ani nogo moji tongtung tong yato ang mai khota kore den salo tin bela sai tong bule. ei tabang dina mai ma sa ke bu kare tabang dina ke mai ma sa ya kare ya kare phai mai ma sa o Ngen nang tangga an keri kana sa. nama ni am thung yang na sa Thangna nang nangano. tangi nang beri kai ki thang jang lang ka na kani ma ka tam khala ta ko dini beri tang go thang phai lai to ka tang go ka bo beri khana ka ka bi para ki phaya na abate bo kora bihia nang ko jan beri nang mana ko jan beri na asu no beri nang tangi bo na phun khai nang bo na ko parang thanga pi khala ya Nini na hana do kong ko tong anang kaya kana. nang de ko ta di si sa khai de nang ko bo bai ku su kare nang tang na de di si khai na Hingga po katangan mo ngi allegation. phun khai kan ka ta di si ko di si khai ko thana na Tangan mo ngi allegation rana nak sa bo. ni to mu si trang ka Tam no tong musi dari proof dari maka na hana janang na he dani ka. Nini na hana janang na ya dani ka pata ko. tam cái ni nó cũng bỏ tòng nó có xa nên ni dè ra cái ni nó mắc phải chồng không ca Ang ko mà ba nó cũng chồng cô na lấy phải ra thì bỏ tá có nó beri khana ka hàng cái bị phải chỉ phải nữa quá ra cái nào bán không năng cả vùng này hả An bu ko ba bữa hàng bữa ra hả có hắc cái bữa thấy được bữa hả Na. nâng bữa na hàm cái hàng cái nâng bữa nó có hàng cái hàm cái nâng ta này đi chụp khai ta này có khai nâng bữa nó ta tự la bữa thiên mà là nhất phải đi nó giả có phạt cả nâng hàm cái nâng ta này bữa nó có tăng thăng phải Bo phai wang tang maka. ta này nắp phải bữa nó Bo phai wang tang ga maka sani. bà nâng nắp phải cái bữa thăng ya nâng nắp phải cái bữa thăng ya Bo phai we bo phai na hari me ya. Ang the we nâng bo. này ya cái bữa thăng ya nâng ta sụt la ya cái bữa có bữa thăng apa Bo phai ni ta talang na bule. bo bin ba china ro thing na thang ka no na su na phải đi cái nâng ang nó ha ta han dây ang nó tu ya cái bữa có bữa thăng ko Ang bono tabu ang bono ham Ini anu ya borok berke tanah kau bah. Kana Berke de. tanah kau. Ang bono na he ya ni saka tabu. Kau thai bo, kau bapak phone receive kau phone khai thong thong nang receive ta khai dia iya kan si biasa kau naik dia. Ngi bo tangan mo ge le san sa. Ani yang jong tu ta ba bo ba no an mo ge han ya sa bo. Tang ka sa ga tong na. Ha? Tang sa ga tong na ni tong se hamia kan tang sa ga. Tang tong ha ya kan tang ko le se ta ka khai ni sa sa. Tang sa ga. Tang ge chana nang bo no. Am ni tu ye bo sana ni nang aran mo ge tang bo social media ro nan ko khai no sa.
Cái nâng á bố nâng nốt tới nâng xài tông na nâng Ờ, nâng xài tông nâng bài thủ ra ta ra gửi nhau bùi ta chân là cái trong ta. tao bố Nâng để bùi ra nâng á thì khai đu cà đi vợ. Nâng ta xa nâng là nâng cả hàm tông nè. जे अनेक बरिनो थुजा थाजा निनो बायके सेमा नों निन तु कोन पुरुब दारि माना नरो Di phun manza ni bodi phun manza sung ba jesa khasala panan tong di ni bo sung jot ton sung haro sung no ka suk tang ko ja hai ma tong na थाबले फुंसा आ जे di phun manza ni bo sung onek jaga no sung phun khai sung ha ja no ki sinai kure no ki sinai kure हानो सिनिया नि साया कानो दो नि sin kare ta bo bui no sung mai ke sin kare ta bo bui sai ma no ni kare ta no bo sung jot jaga sung mai ke ni kare ta bo sai ma no ta mo sin yang ni on ko khai no ngai ko thanai ko na kure sai ma nai kure nanga sa sung no ko hai ma ta tabu ano nang bakpar hangkana ar ni bahana jona nin bahana jon kolisi taka jini saka ang ni call receipt takade boy ek sapa phone khai ton call receipt takade nang ek kothai bolai kus gering nang ta receipt khai ko sana na tabu biji ko log ko khiklai se dona na nang na ngka ban mong ta ham ba ye bolai kus gering nang tang bini call biji khai de call hadia jaga call biji khai de ang bono bo jaga ang hamja ge hani saka bani ni bahana jona nang asuna hamja tong khai nang ma na pha hin tong na jaga wa nang da nang asuna jani tong khai sung tu na nai tong puro nang isa talang na kai talang di tong na kai tong di nang asuna jani tong ka kai nang kok sana nang bla sa bona tini talang mangla ang nong tam sai ro kha di na ani no kon to ni na ang si hamja tu ni kok tang sai mi ya ang nong no kok tang sai mi na nora no kok sana suju gre kha nor nang kok sai tong nor ba sai sana bole ha nong no ani ba na zung ai pa ni tomong tamong thung nu khai ni borok sai ma no ni pori baro nu khai ni thung sin ba khang khoi ka a sai jaga wa thung je sa pa no nong kong thung sung a sai jaga to ni ya sin borong na norok tu ganang bole na nong tu jaga kre no bo mo na ma ni ma Quang nương cái bưởi tươi thu phải mà giá cả bưởi à nó mà làm sữa sữa tiền bữa ba hay à bố à giá thăm tổng là đi thăm tổng là giá cái à chứ vậy khả năng gì chứ nó có gì ham mà này mà nó có chỉ đi lại chỉ là tổng là giá cả ba bố nó đã có bò rước thu mà này nó hay mà thăm tổng là nào rồi nó muốn cái chuyện bò nó tự đi phải à chứ vậy khả năng gì khana na ya ang khana na ya kon to ne de kon an ko khana de ne kon ta khai de ko ne ta no kere ji ra ko sa ni na ta khai de call bi ji khai de ni ang thing ni bin call bi ji khai ne ko kon jan mo nge je kon ele go sa ko tam no go si sa di kon bu ja khai ya tam guarantee tong sa di jodi boan mo nge je kon social media ri kan sa ro ge kan ke tam na ni go si nong tam khai di nang nin to mong ka ham nge nang ri jang na nai nin to mong ka ham yang ri jang na nang ao thung sai mi ya tam nang sai meng na sa nge nang sai ma na kok sa nang ani to mong ham ya ne bai ke si ga sa di si za bai ke sai man sa di na ni ma sa thai jong wo ni ma sa thai jong wo bơ ri tui ko thang thai ja chu ka tong za sunga ro sai ma no ni ma sa kok sa wo nang ka ga na kere nang a for kere nang aku sungno no habi kala ne nang kum jaga chute langka ni ma ko sin gana phai aku ko chapayo ni ko mo tong ba bunan hini no phai jak po ngai ko buri ba thang phai lai chokai tong jak po a buri khana ka bi pa se phai ya no po ngai sin no ni selama sani ba ba thang ge jaite gusti kuri ta ko buko kure je ko mo sani borok dera thapro ka ha tam no dera ka ki ka bona an borong na tam no dera ka di ka bo tam no dera na ni tam dera na ne je da ni ma sa ti sai tong ka ang tu sai ko na bu ba ang non nong na dina sera thaka je abo ai ge se ing lai jak sung par meneng lai mane thang lai su kai jong hai pon tau sung no khong problem ngai ma ka khang nong no ko su saka sera thaka sa de bu bai nor na ang sera thaka je ai ge sung thing no ham jak lai tong lai ke par menen the ga jung mi li lai tong lai mane nong no khong problem ngai sung ta bu ma ka lai ke ne no na ko na sera thaka di no tera khana no nong phone bu ka ni ko da afrang nong no samani ke khana ya no ni kahani ko da nang ok ko bor sama
Nini pore bela nogo bo bole busai gana nang agi sai manjak da ka mano ni sawo angka nini pore bani boro ro tam hinda kok da bang sing pokai ani pore bani bang nang kot tam tawana di hin nang saya ro sno sini pore bani bang kuno tawana da ani pore bani ekdom ungko krial hna angka tam ni ma ka kok sana nang sing tam pokai no ha ang no krial kun kusikuri kan ni ma kok tang sana na ang to non buku baca Beri tu tak, dong kono kok tangsak, kena kahangkai, bipras di payan hani ni mak kok satam sana nang, nang sedangkan semua pun kai cazak. Ang nong sengya ba, nong kun pore ble na tong boleh busai ganang busai ganang, ni simpur nong kok saya ba. Ang tabu non buku baca sakaje, ane amas sapu na tang saya kuna lang ni. An buku baca saka bonong noko. Sera saka sali. Nong buku bay nong saya deba. Ang bufur saka saja an beri jango an beri yang kak laya kone nona bufur saka. Gani mak kok tam sana na. Are an amas sapu bisa kayang go. Tengok amun bang ni bisa kayang go. Tam no bisa kaya. Ni bukan ni kong na sung thai maya nang tu ya da tong. Ni ma atu chaunya sung a kok bisa sama kayu. Tam no bisa atu betang tu saya kuna le. Ayah pa na nang bising ko tamo bong to ni bukan ni kong na sung thai maya le. Nang tam kok saga ni kono apo ni meda tong sari nang tam kok saga mana ni nok nge ekdum mana ekdum hanya to ni sai nungura ang hai chana ঠিক আছে nuk le ne ang ro sai hanya ঠিক আছে ang hanya pon nong kana gri ko pon nong kana tubo to ang ni na hana jona hamja gi ti phaja inga tai tam ma ga dor banai ba ang nang je nong dor banai kya aw ni bahana jona nang ting na hamja gi tarang kha an bahana jo ting na na hamja gi thang kha kesara kan ni ma kok sawo ani buku ba ini borong na sing kiri uti phakya sin borong na sing kiri uti phakya je jaga nang bo kok a phaya sin tukang go ang no tabu no kok phaya bo no talang mangla ang te hamja gi ti phai mani nang ko na ko ba fa talang na do talang thang de o sin borok khai pon to kung khapa ang nong no talang na thang de man jaga ang tam saka nor khnaya nor no saka norok talangai talang na ninga bodo talangai thani no sahodi nor no kaise kong nukti sai lei busai rok tabo phun khai tongo or abinu namara kol ta khaji ngeng nang busai ba sik ko kes di jangai o bin ba si kol khai tongo acha kana di bo bin busai si kol khai tongo ke kas ka le ko patangi bo khang ba phanya na kana abu nor kaise ko uda wan suka ang je tabung no na ang kha ani sawo ni saya kena nyinu sayang na blo jago kena yang kok sari phejana bole ngetam na nor kok bang yang kok sasa bo kok bang yang nor so kok bang pa sini borok atai hini nya sini borong na sungtui phakya yang ngetam na ngano hai nungra hai manam singra anu khongada an bahana jono tonna ni hai nor ko busa kaham ko ba ha sini borong na sung saya ni tui phakya ni ba saya kari bin ba saya kari sing no kun da saka tai kuno do saka tam sahya na sini sahya kuno do saka no ne sahya tabo do saka tabo nang sa kok sana ni jang ro kok sawo ang no tukang pa dei hina jan kai adino horo phai pon no hin ho kamo recording kana na nong full evidence tongo kana de ang no tabu ko hamjago bai henai no nang hamjago nanga ni sai onek okora ani sai onek nang kubo nukjak nugyaro nukjak so siana bo sijak bai nang bai kon kok bang lanje thangyesin ang no adino go kasang no sai ro honong yang borong no nang kon kok bang ya sung tu kana ni bul khai sung korong nang sung tayang ni sung am hai mle ngka tabu ngka tangin thoro kok bang lanje ni je ang ni na hana jona hamja gya po ni ni na hana ja khai karo khai to ani na hana jona na hai na hai da ni saka bai ang nor no tabu ba hamjago nor rang khub khotei be kok sabo norok sa ano kok bango je nin na hajan ang kol khai pa khai ba nin na hajan kol khai min kun proof dato nin na hajan tini salan ko be kol khai kya nang tam di sik khabe nang di sik khake bo kok sawo bo di sik ta khaide kana di kok khai pa nang di sik ta khaide nang ta di sik khai ba ngke bola tangi ani yango ano bunyo allegation dengan munggo ya allegation ba jaga sa ang jol jago do ang bo bai kono wala nya bo thangya sing ham kesang no kok salai tongo do mia ro bo so sajak tai kono ungya nei recording proof tongo bai no no khanara na khanari mano ni na hana jona ang recording ro ja plus ang
norok se tabo borok kokbang uje ang kwrui ani nok manam bikra ang nukungo dani bahana jono kono ঠিক আছে ভাই ang kwrui phono khana ang ekdum ang rang pusayago kwrui phono ngui mano ang khana to ai pora tangje tabo se jordi ni nahar jono tin sai ahai pano otomong hari di ya sungmai kalai ya pano nang kun jaga theka khonai khana di bahai sungbo di phut mang kha sungbo agi kaham no hin tong mani je ni kok samani ni basa ni ko ma phanya sung cheharo nu ya pano sung kaham no nu wang sung mani hangai nai kha ni ma suni boson hamya nungno no kaisa se nungno puthe kok sa tuiga nung kha mai ja sai thani nung thani borok tiprasa ka jesu khasa panong tu nu ye chini ya panong tu bo khok se basa hamna nango sungno sa ri bo kurei nung li bo kurei sungno tui jara thai na sungno na nung kha ni sungya direct asuk phakya sungno okok saka sung o jara ki chini langma ko nai ha acha भाई खाना दे कुन आरो कुन बाथांनानि कुन सान्ति ta पाउसिने tin borong na bung tui phainya nangsinai bile ni ma ok thau खाना दे ga ching nu ya chini ya bo de sara je wo chini borok thangjak खाना दे भाई आं तो न कक तो सायो कबले आनि बुखु बाय जे आं न न मा हाइसरा सागा जो आनि गार्जेन से सागा फनो ता तो सायाबले tam no no la ma ke koro sai ta ni na zo ban mo el ge sanu tabang ni na zo na ya ni saka je ang na ya ni saka ni na zo na sula tam no buji na no ga ma ke kok salai ঠিক আছে no jodi kaya sini ka tong di tam na ro ai ka tai kok saba no ta chi mi kai nin bai sa ha mala sa tin ba sa na sing tang ni tin ba sa de na sing mai ha kaya thani a kok ta mo bo salani obab sualani bu biya tabung dina selani bagai bial keri beri bagai bial keri tamu sela apa bo no tin ba sana singi bo ba no tong na ne kajang na bagai kana di bai kana di do kana dan kong no ka ha kana ko di do kong nang be bang no no kilia kan ye do ang khaya ang khana na ya ton di phone